Ar pezh a lavaromp hirio ne weloc'h ket nebeut er c'hazetennoù a lennit peurliesañ. Journalioù koulskoude war o meno, hag a oar hag a lavar pep tra. Ha da gontañ marvailhoù ranell pe didalvez, ha war ar poent-se war ar poent-se avat n'eus ket par dezho. Hag lennit ar c'hannadig gant evezh hag e ouezoc'h start ar broioù gwelloc'h eget an hini a dremen e amzer o lenn journalioù. Peogwir eo e vez kavet ur bern traoù 'barzh ar c'hannadig. Hag e ur wech e lakeo bevet kannadig Treglonou, evel poch ouzh an taolennoù. Taolennoù 'peus soñj. Lavaret a ra da bep hini ar wirionez hep damantiñ, la vérité sans ménagement. Setu. Setu ur journal ne c'hell ket bezañ neutr. Ur journal a rank lavaret ar pezh a soñj hag ar pezh a reio hag en deus graet. Setu pa gomañs ha tout 'pad ar bloavezhioù kentañ 'vo kentoc'h anv deus ar brezel, deus ar brezel 14. Hag e lavaro hor youl bras hag hor c'hoant dispar eo frealziñ ha kennerzhiñ difennourien ar vro. Setu ar c'hannadig a rank bezañ ul liamm etre ar soudarded hag o varrez, Treglonou. Ar c'hannadig o reiñ keleier deus o varrez. Hag e lakio ha c'hwezh ar bihin a santont gantañ, gant ar c'hannadig. Hag int-i neuze war front, war linenn an tan, o reiñ keleier deus o buhez 'barzh an trañcheoù. Evidoc'h dreist-holl eo graet a bep miz e-ser komzoù Doue e kaso deoc'h muiañ ma c'hell nevezentioù ar barrez hag ar vro. Bevet ar Vretoned ha d'an traoñ ar Boched! Hag e skrivo ivez hag en em e yelo ez eo lakaat un all war ar front. N'eus ket marteze. Setu ar c'hannadig a ya war ar front. An eil niverenn. Setu int gallout a ra war ar front. Halte-là, qui vive! Kannadig Treglonou. Te eo, mignon karet. O nag a vall em eus da d'az kwelet. Mes deomp d'ar gourbi, eno 'mañ paotred Treglonou. Hag an aon ma vez na vez louzet da baoioù gant ar vouilhenn, gant ar vouilhenn en trañcheoù, nij war va skoaz labousig koant a laka da askell arc'hantet da flourañ e zremm d'ar barveg. Hag o tegouezhout er gourbi, kenvroiz kêr. Buan an dourn en tokoù da saludiñ kannadig Treglonou. Hag e lavaro c'hoazh ur wech en doa bodet ur bern re yaouank e Treglonou e miz Kenver 18. Ar baotred yaouank a yoa ur pemp bennak ha 30. Ha dioc'h lod anezho e teue c'hoazh ur c'hwezh hag a blij muioc'h din eget an dour Kologn, c'hwezh ar poultr-fuzuilh. Setu enor d'ar soudarded, met enor ivez d'ar familhoù. Hag e lavaro: Ret e vezo sikour an intañvezed, an emzivaded niverus, les veuves et les orphelins. A-raok ar brezel e welemp alies reiñ medalennoù ar mérite agricole da dud ne ouient ket anaout ur banezenn diouzh ur batatezenn. Perak ne vez ket dekoret an emzivaded? An holl a lavarfe. Tad ar c'hrouadur-se en deus roet e vuhez evit hon difenn diouzh ar Boched kozh. Enor dezhañ! Hag ar Vretoned er brezel? Ar Vretoned n'eus ket gwelloc'h difennourien egeto, ar re wellañ. Dixmude e-pad 12 dervezh, 7000 martolod, Bretoned holl koulz lavaret, a savas penn hag a roas kotoñ da 100 000 Boch hag en o zouez tri besketer deus Treglonou. Hag e kendalc'ho ha Dixmude zo aet ken don e penn ar Boched ma'z eus 1000 boan abaoe ouzh o fourrañ en trañcheoù a zo war ribl Lizer. Hag e zoken, da c'houde pa grogo pa a-raok an eil brezel e lavaro, met den ne oar pelec'h en deus kavet se, e bloavezh 39. A rit petra lavar Hitler? Anez soudarded Breizh, an Almagn dije dismantret ar Frañs. Setu komzoù ha ne vezont ket lakaet er journalioù, met zo bet asuret deomp gant un tad misioner. Hag ar veleien, ar veleien, ken kourajus all. Er penn-kentañ deus ar vrezel, meur a c'hapez a lavare ar veleien zo kaoz deus ar vrezel, kas a reont milionoù aour hag arc'hant d'an Almagn, mes a-nebeudoù, memes ar re dall a zo deuet da welet sklaer. Hag unan a lavar deomp, tromplet net on bet gant paotred ar c'hafe ha boched an diabarzh. Paotred ar c'hafe, ba foñsionerien, ha boched an diabarzh, ben ha petra ar frañmasouned hag ar sozialisted. Setu alies neuze 'barzh e Kannadig e vo gwelet e lakeo tud da gaozeal. Ti Marceline e Lanniliz, pe etre daou zen yaouank e foar Lanniliz, pre etre ur vaouez a dreglonoù hag ur martolod, pe c'hoazh en treñ bihan. Setu ur wech en treñ bihan. Disul en treñ bihan.